quand on relève tout, bon, Timoléon lui-même a dégagé lui. Parce que monsieur dit que le journaliste a attaqué le commissaire gouvernement. Et bon, je connais mes journalistes pareil, nous avons fait ça. Abdi moun volé, comme ça. Si c'est comme monsieur dit, il y a cassette, mais même si on travaille pour le monde, on va faire ça comme journaliste. Et je ne sais pas comme monsieur journaliste, non? Si ça le fait. Son leader politique que Timoléon mettait. Vous comprenez? Cap travail. Oui, cap travail. Un activiste. Oui, un activiste politique. Mais commissaire à tout, est-ce que c'est parce que le commissaire à tout? Depuis il doit voler, obligé à l'arrêter moun non. Ou bien on t'a signé le tout même les commissaires. Non, c'est mandat le d'abord, monsieur dit mandat. Hein? Ou par contre qui le voyé mandat. Tu voyez mandat mais commissaire gouvernement qui est intéressé à lui-même pas doit présenter pour exécuter mandat. Oui, ça me dit. Et pour voyer mandat bail et puis il faut moun venir avec avocat pour débarquer pour prendre nos radio encore. C'est pas parce qu'au chef là, non? Si depuis au chef, il fait une autre même genre, si j'aime député qui a immunité, il a frappé l'estomac, il a dit oui, c'est moi ça gagne. Bon, monsieur dit non, moi-même, ma signé. Avait dit la justice, il portait plainte, et puis il quitte avocat, et puis la justice a marché. Vous comprenez? Mais ça montre que tout est passé le bateau pour commissaire gouvernement. Et un garçon sur eux. Un garçon sur eux, fait ça, vous voulez? Il faut tourner sur affaire d'Anton, non? Pas d'Anton. Ah, non, faut tourner sur lui. Ah, mon cher. Pas oublier mais là bon sou oui yes bon sou moi bon sou moi et il tourne à temps et puis parce que non mais ça pas pression non mais ça pas pression bon sou moi me dit dans toi tourner non et vous même on dit comme ça a gagné une quand même nous me dit comme un capote qui a fait de sénateur pas prote qui est qui entend ministre prote bon depuis le connaît la prote pour qui ça alors s'il connaît tout gars pour ministre honte bon oui pour ça en douceur comme ça comme si les films pour une mesure parce que nous debout sénateur aussi sénateur aussi et de toute tendance ils vont pas livrer dit il faut mettre ça un petit seul pour pas prendre ça en compte parce que ou gain 10 sénateurs qui ont bagaille et il y a de tendances différentes et pas pour ça et pas passer sénateur mondial qui fait d'autres tournées qui est d'autres tournées pour Massimadi parce que le ministre voulait montrer que c'est pas pour ça et j'ai parlé personnellement à Danton. Non, mais le ministre a dit ça. Non, et pas ministre me dit non. M'a dit mal à c'est pour bailler Massimadia. Et c'est ça que fait. Pendant Danton, a tourné ensemble Mario Beauvoir, monsieur dit bagaille ça pas fait. Ça veut dire ça yo voulait prêter ministre d'État, j'ai l'impression chapeau ba ministre. Chapeau on Jean Athènes. Non, ministre, il faut arranger Danton et puis bah là c'est comme ça, j'en dire. Mais voilà. Ah bah il y a des gens qui petit. Mais on comprend. Bon, ministre sauf que il parle sur titre LED voilà, dans ton ballon petit couverture. Mais dans ton ballon porte de sortie. Oui, ballon porte de sortie et dans ton tour il a diminué tête li dans bas là tout pour permettre que ministre la porte titre LED. Oui, mais dernier coup là Danton dit ça pas fait là, c'est comme si m'avait dit tout ça Danton fait net yo. Il dit mettre fait n'importe qui va depuis il dit ça pas fait là. Dans ton sorti, gon couloir prend. On orifice pour interstice politique. Les sorties et puis le dit ministre, faut tout le monde connaît. Bah ça pas fait. Ouais. N'a pas tourné sur le détail parce que c'est ministre sorti petit là ça. Et ndé tout dit gon moun k'ap sorti petit là-dedans. Oui. Et cette fois-ci me devait parlementaire en confiance. Bon là. Non, ça a marché. Bon, on regarde pour nous si ça marche pour demain tout parce que convoqué le gouvernement. Parce que j'aime moi là, tout le qui t'a privé on non ça va bien non n'est pas le ça va bien ça va au compte menti et puis au fini on regarde on va parler tout va fin oui mais gomba qui va le faire tout va me parler l'enfant c'est pouvoir négocier qui t'aime parler l'enfant parce que me battre aimer et Haïti débat il a été gagné en 18 ou 19 sénateurs puis en bas sénateur Cantave relève dans le téléphone le film ba nouvelle c'est un quand dit il m'a dit pour tout pays attendez que c'est Steven Benoît qui ballon soufflette il m'a appelé aussi il me l'a dit OK et c'est en termes de réaction et puis moi dresser un profil de sénateur Steven Benoît de député de sénateur Steven Benoît c'est la première fois que je me trompé dans la vie mon cas ouais m'a pas abordé l'avant côté pour me pas qu'à identifier même 1% de geste dans le monde.
Moi dit, quand t'as ça, me dit, monsieur, pas vrai. Pour discuter avec Steven Benoît, pour d'abord souffler, c'est pas vrai. Me dit, sénateur, c'est où battre, monsieur. Moi, téléphone, moi. Moi, les sénateurs sous téléphone, sénateurs sous téléphone, sénateur. Je confirme. Majorité écrasante. Haïti débat. Que docteur Cantave font un geste grave, c'est Ligue by Steven Benoît quoi. Et dans la convocation qu'a fait demain avant, sénateur Pral Chita, et vous pouvez prendre sanction contre sénateur Cantave. Même lui la tortue. Qui pas voulait parler parce que c'est vieux cousin. Ils sont dans le même côté avec elle. Ils étaient dans le compte longtemps. Ils viennent bien qu'on y a pas dans le Parlement. Ils connaissent bien. Haïti débat. Et Jean-Yuri parle avec eux. C'est comme s'il dit, le sénateur a fait ça. Il gênait, il honte moins. Parce que ça n'a pas arrivé. Et l'autre bail qui vient, bon, notre interne qui sorti côté président Larèche, nous dit l'autre sénateur merci qui t'a voulu le bon condamné action faite là. Il mandait l'Assemblée pour prendre décision contre le sénateur Latibonite là. Parce que c'est devant même bah l'arrivée. M'gal pile loin avec ton pays, moun dans pays a, moun qui votait sénateur yo, tout sénateur de la République. Gon le crivé, c'est quand t'as aller dans machine. Il prend un cartable. Tout sénateur peut parce qu'on comprend son âme là prend parce qu'on dit tête que ça bâti. On ne peut pas avoir un faux parlement. Bon. Haïti débat. Haïti débat. Haïti débat. Haïti débat.